Ah, markir lah 10 tahun, idak umroh-umroh ini. Kau pulo, ngapo ngerekam-ngerekam aku? Lah izin lom? Ah. Oh, Kak, minggir, Kak. Apo-apo ni? Apo-apo ni? Aku motor kami. Ini nak balik, habis ngambek dogan. Motor kamu ni? Iyo. 5.000. Loh, Kak, kami di sini lah ngambek dogan tadi. Apo lagi di sini lah, lah maling dogan kamu, nak markir pulo. 10.000. Kagek dulu, nyelesaike urusan dogan ini dulu. Kamu tuh galak-galak noleh ke belakang amen. Kamu pikir keroyokan aku takut? Hah? Yo idak, tapi yo parkir kan. Lah aku omongi, parkir di sini paling mahal 2.000 cuma. Ya, Kak, eh? Kagek masuk berita siru kamu. Katanya 20. Dah, 2.000 bae, Kak. Oh, iya, kenapa? Dak 20? Dak usah. Oh, iya, iya. Jangan lupo tonton berita siru. Pecah sikil.